Syalom, salama' malambi' lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang. Lan te malambi' totemo, sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga' langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna pa'tunduanna, belanna mamasena, tu tontong urrondongki', tama'din millik sisola kale manaman lan te malambi' totemo. Dolo dio mai la ungkarangki' tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mangkamo nakamaseanki' Puang Matua lako kita sola nasang. Melo ke dipopenggaronto'i lan mai kada maserona, ullendui sura' madatunna, iamotu diala lan mai sura' Kareba Kaparannuan, natonnoranni Lukas pasala' 24 angka 36 sae lako 48. Apa dolo dio mai to, maikomi ta palaku pa'tunduan ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampokan tukku manomba dio olo mala'bi'mi. Ungkurre sumanga'i tu mai mintu' mamasemi pa'kaboro'mi tu tontong mempayan lako kami sola nasang. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, ma'dinnomokan mipasitammu allo ba'ru lan te malambi' totemo. Dolo dio mai la kiparanduk tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu mangkamo mipa'kamasean lako kami sola nasang. Mamali'kan, o Puang, la umbasai sia la unnannungi tu diona kada mala'bi'mi. Dennaupa anna Penaa Masallo'mi tontong urrondongkan sola nasang. Kima'din pahangi te kadammi, o Puang. Iate taummi tu la umparampo kadammi passakkei, o Puang. Ten dukamoto te taummi la ma'perangi, tontong dukakomi umpassakkei. Nama'din dipa'perangian melo te kadammi situru' pa'poraiammi. Iamote tu pangandoki lan sanganna Puangki Puang Yesu, kinai rampo massambayang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, iatu pa'basanta lan te malambi' totemo, iamotu mangka dipilei lan mai sura' Kareba Kaparannuan, natonnoranni Lukas pasala' 24 angka 36 sae lako angka 48. Kadanna Puang Matua susite nakua, Puang Yesu umpa'pekitanan kalena lako anak gurunna. Marassanmo tinde tau umpokada-kadai tu iannato, pakalan saemo tu Yesu bendan lan tangnga-tangngana sia nakua lako, Siriakomi kamarampasan. Tirambanmi sia lendu' mataku'na belanna nasanga bombo tu natiro. Nakuami Yesu lako, Ma'apari mibata-batara sia sala tangnga'? Tiromi tu limangku sia lentekku. Manassaku bangsiamo te. Sapumi tu kaleku, sia tiromi, pa tae' ia nakeduku' tu bombo sia kebuku, tae' nasusi te aku mitiro mai. Iatonna ma'kada susito, napakitammi tu limanna sia lentekna. Apa tae'pa napatonganni, belanna parannu penaanna tinde tau sia mangnga, nakuami Yesu lako, Denraka kandemi indete? Nabenmi tau bale digoreng sangti'pek. Naalami nakande dio tingayona tinde tau sola nasang. Nakuami lako tinde tau, Iamote tu kada kupokadangkomi tonta sisolapa, kumua tae' nasalai tang la disundunninna te mintu'na te, tu disura'na lan sura' Sukaran Alukna Musa sia lan sura'na mintu' nabi, sia lan sura' nanian pa'pudian diona aku. Tonna iato napatibungka'mi tu penaanna tinde tau, kumua anna issanni tu sura' madatu. Sia nakua lako, Susite tu disura'na, kumua la umperasai kamaparrisan tu Mesias, anna allo ma'pentallun namalimbangun sule dio mai to' to mate. Na dipalele sola sanganna tu kamengkatobaran umpasae kadipa'deanna kasalan lako mintu' issinna lino nasambo langi' narande tana randuk dio mai Yerusalem. Na iate mintu'na te Kamumo la sa'binna. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang. Pa'basanta melambi' totemo dipopenggaronto' lan misa' tema, nakua, Siriakomi kamarampasan. Siriakomi kamarampasan, ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia, nakua, damai sejahtera bagi kamu. Damai sejahtera bagi kamu. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, una'na pangadaran kapatongananta iamotu kamalimbangunanna Kristus. Nakua Rasulu' Paulus lan bunga'na Korintus pasala' 15, angka 14, iake tae'i nadipamalimbangun tu Kristus, torro sala tu kipa'peissananna sia torro sala duka tu kapatonganammi. Umpatonganki' Kristus belanna kamalimbangunanna dio mai to' to mate, sia lanmo Kristus dinai ungkabu'tui tu katuoan sae lakona. Lan sura' Kareba Kaparannuan natonoran Yohanes pasala' 11 angka 25, nakua Puang Yesu, Akumo te tu kamalimbangunan sia katuoan. Minda-minda tu umpatonganna', moi anna mate la tuo. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, manassa inang la malimbangun tu Puang Yesu, dikua anna den lalan dipa'kamasean lako kaleta, ungkabu'tui kasalamaran dio mai Puang Matua. Iake tae'i anna malimbangun tu Puang Yesu, manassa tontongki' lan kamalillinan. Tang manassa pempatuanna katuoanta sia tae' kamarampasan dio kaleta. Mapa'di' sia masussa penaanna anak gurunna tonna mate tu Puang Yesu, sia belanna nao'tonni kamatakuran sae lako ma'pakarippi sola nasangi lan misa' inan. Iamito, tonna malimbangunmo Puang Yesu dio mai kamatean, malemi umpassitammui tu anak gurunna marassan sirampun lan misa' inan, anna ma'kada nakua, Siriakomi kamarampasan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang, kamalimbangunanna Puang Yesu iamo umbaka parannuan. Buda a'gan lan te katuoan taolai, tu nenne' umpatirambanki', mepamagiang sia umpaka'tu rannunta. Apa belanna Kristus tu tapatongan, tu mangkamo malimbangun untaloi kamatean, umpamanassai lako kaleta kumua tang la mataku'moki', sia tang la ka'tu rannumoki', belanna ullendui kamalimbangunanna, anna parandananki' pentoean matoto', ondongpi kamarampasan tu tae'mo misa' apa la umpasisayuranki', podo tatontong makaritutu lan kapatonganan. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan tu diona attu mibengkan, kima'din umbasai sia unnannungi tu kadammi lan te melambi' totemo. Passakkei te kadammi tu la mendadi kamatotoran ba'ru lako kami sola nasang, lan ullingkanni te katuoan mipa'kamaseanpa lako kami. Tontongkomi urrondongkan, o Puang, passakkekan, denna upa' kimatoto' ma'din tuo situru' lalan pa'poraiammi. Iamote tu passambayangki, tu kiparampo lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin.